Officiellement, officieusement plutôt. Les abattus, c'est 18, parce que خرجوا في 18. Comme il n'y a personne, comme il n'y a aucun survivant, donc il y a 18. Donc maintenant, on est en train de récupérer les cadavres. لا، هي تاع la zone V نعم، الاولى خلاص تاع la zone V كي كانوا فيها 18 نعم، كانوا déjà فيها 18 وخرجوا avec واحد قلنا à peu près 15 expatriés اللي داروهم في les Toyota وخرجوا بهم. هذا officieusement من عند هذا الوهراني، انا 18 abattus به هو يزيد هو اللي c'est le 18. Voilà، مازال هم يلقطوا فيهم، هي كان اللي déchiquetés خلاص. انا mais officiellement هذاك بوشنب اللي abattu officiellement, c'est lui. البارح déjà قلت لكم عليه. Voilà, donc on est en pleine opération. راني قلت لهم نديرها par phase et on va voir. Et je vais essayer de négocier avec eux parce que, disons, leur chef.